Lebih banyak mana membaca Al-Quran atau annanna? Ibu, mau masuk surga? Mau masuk surga dengan mudah? Mau betul? Mau cepat atau lambat? Mau cepat? Mate ni jolo. Allahu Akbar. Nah, tentu ada syaratnya kalau mau mudah masuk surga. Empat syaratnya, Ibu, kalau mau mudah masuk surga. Yang pertama, Ibu, engngerang wettunna Ramalang to? De'pa natama wettu magaribi, engka memang ni lao ri masigi e, takapling-kapling ero sapna masigi e. Banyak pelakunya di sini. Ibu, perbanyaklah diri kita untuk bersedekah. Iye sidakkai, Bapak Ibu e, berkaitan dengan kematian. Nigi-nigi mega maringarrang amateang, pasti meningkat kualitas sedekahnya. Itulah gunanya kita banyak mengingat kematian, gunanya, Bapak Ibu, supaya kita terkontrol. Yako sementara ki mebbu anu maja nangngerraki amateang, pasti laipajai. Contoh, misalkan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama tentu yang kami muliakan sahibul musibah beserta seluruh keluarga. Kami muliakan, kami hormati anggota dewan kita yang sempat hadir bersama-sama kita pada malam hari ini. Insya Allah, mudah-mudahan seluruh langkah kehidupannya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Dalam suasana duka, Bapak Ibu, mapparingerrakka khususna lao ri alena keluargana almarhum Puang Daud. Ya. Meskipun kita suasananya berduka, de nawedding mappattu iye timuttae untuk rampero kalima alhamdulillahi rabbil alamin. Meskipun amateakki, apapun musibah yang Allah timpahkan kepada kita, lisan tidak boleh terputus mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. De namakkada sukkuruki nasaba mate almarhum. Kita ucapkan syukur, tania makkada sukkuruki namateanna almarhum. Tapi kita bersyukur napitaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iwenni, Bapak Ibu, makkada iye to mateta, insya Allah to salama ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi putanrei, Bapak Ibu, makkada almarhum Puang Daud to salama? Yang pertama, makkeda Nabitta, yakko engka to mate lisu ri sesena Puang Allahu Ta'ala, maka ditandai kebaikannya itu ketika dia meninggal dunia, mega tau pole ri bolana. Ya, alhamdulillah, iya wenni, Bapak Ibu, bukan hanya masyarakat biasa yang datang, anggota dewan kita hadir bersama-sama kita di acara takziahnya almarhum. Ini menandakan bahwa yang meninggal ini adalah orang baik. To makanja, Bapak Ibu. Yang kedua, makkedanangngi MC ta, makkeda kasi almarhum meninggal dalam keadaan sakit. Nah, ya pura makkeda Nabitta, Bapak Ibu, sininna umma sallangnge to malasa, dia meninggal dalam keadaan syahid. Ya, jadi orang sakit itu meninggal dalam keadaan syahid. Kenapa, Bapak Ibu? Sebelum leccu'i nyawana, ilagga memang ni tellu. Diangkat tiga darinya almarhum sebelum meninggal dunia. Yang pertama, ileggai iyaro yasengnge nafsu makanna. Jadi almarhum itu ketika sakit, Bapak Ibu, diangkat nafsu makannya. Degaga tu malasa, Bapak Ibu, magala manre. Betul tidak? Engka sa naelori melo nanre, Bapak Ibu, tapi de naulle no. Ya, coba nita-ita tu malasa ri masakit e, pasti pernah sakit juga semua, Bapak Ibu. Engka manenni sahabatta majelis taklim natiwiraki anre-anre lao ri masakit e. Engka natiwi anggur, tiwi apel, engka to nalao melli mi gacoang ko kota. Natiwiraki lao rumah sakit. Ibu, wettutta malasa namega anre-anre ri rumah sakit e, niga cappuri? Pakkonroang. Pajjagana. Karena memang Allah angkat nafsu makannya orang yang sedang sakit. Yako sabbara mui tarimai rupa pitotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim. Allah memujinya. Napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memuliakannya, napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba malasai diangkat nafsu makanna, sabbara itarimai. Mir rabbihim wa rahmah, nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammasena, sehingga natuju amateangnge dia dimatikan dalam keadaan syahid. Ya. Apalagi yang diangkat dari almarhum, diangkat raut wajahnya. Ya, jadi ko engka to malasa, de tu namakanja rita tappana, Bapak Ibu, selalu pucat wajahnya. Tuli mawia rita tappana. Itu selalu pucat wajahnya orang yang sakit. Dan yang ketiga yang diangkat dari orang yang sakit, diangkat dosa-dosanya. Ilagga dosa-dosana. Sehingga natuju amateangnge, Bapak Ibu, dia dalam keadaan bersih dari perbuatan dosa, cappu'ni dosana, Bapak Ibu, maka dia dimatikan, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mate makanjai, kematiannya disebut syahid. Hadirin jamaah tazkiratul maut engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, almarhum ini, Bapak Ibu, kenapa kita katakan beliau orang baik, orang meninggal dalam keadaan syahid, Bapak Ibu? Kan makkedai Nabitta, "Yako lisuki matu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala," kata Imam Al-Qurtubi dalam kitabnya At-Tazkirah, engka dua onroang napasadiangakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dua tempat yang Allah siapkan bagi kita, Bapak Ibu. Yang pertama, tempat itu disebut dengan istilah Illiyin. Yako bahasa Quranna, Bapak Ibu, dimaknai dengan surga. Surgana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat ini dimiliki oleh orang yang senantiasa, mohon maaf, makanjai hubunganna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naparentangi Puang Allah Ta'ala massempajang, massempajangi. Naparentangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappuasa, mappuasai. Apapun yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, najamai, Bapak Ibu, sehingga hubungannya baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia ditempatkan di tempat yang namanya Illiyin. Ya. Yang kedua, makanja toi hubunganna lao ri padanna rupa tauwe. Bagus hubungannya kepada Allah, makanja topa hubunganna lao ri padanna rupa tauwe. De' napoji si bombe-bombe. Tidak ada ji yang baku bombe di sini. Hah? Ndak datang pi. Allahu Akbar. Bagus hubungannya kepada Allah. Hablum minallah wa hablum minan nas. Maka Allah tempatkan dia pada tempat yang namanya Illiyin, onrong makanja'e ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ada tempat namanya Sijjin. Ya, ada tempat namanya Sijjin. Pakkoling. Iyaro yasengnge Sijjin, Bapak Ibu, onroang kaminang riawa, tempat yang paling rendah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau makna bahasa Qur'annya, Bapak Ibu, ranakana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga na tau monroi iyaro, Bapak Ibu? Yang pertama, to de'na makanja hubunganna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarengngi umuru malampe, iparentangngi massempajang, de' nangka na massempajang. Ye, iparentangngi mappuasa, de' na mappuasa. Iparentangngi, Bapak Ibu, maszakat, dia tidak pernah berzakat. Mega waramparanna tapi tidak pernah mengeluarkan zakat. Hubungannya kepada Allah buruk, apatah lagi hubungannya kepada sesama manusia. De'na makanja hubunganna lao ri padanna rupa tauwe. Maka dia ditempatkan di tempat yang namanya sijjin, tempat yang paling rendah. Onrong kaminang riawa ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, summa na'udzubillahi min zalik. Nah, dua onrong ya Bapak Ibu. Dua tempat ini ternyata tidak ada di antara kita yang bisa menjamin dirinya kenroki nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tidak ada yang menjamin dirinya di mana ditempatkan Allah nanti, Bapak Ibu. Almarhum pun demikian. De' najaming alena makkeda kenro itaro. Salama moka gaye. Iya. Okko gammaka aga asenna Bapak Ibu, sijjin. Ya, jadi dua onrong ya Bapak Ibu, tidak ada yang menjamin dirinya. Engka riwayat, ada sebuah riwayat Bapak Ibu hadirin, dalam riwayat tersebut dikatakan bahwa ada seorang, mohon maaf, makkunrai, wanita tunasusila, kalau bahasa kasarnya pelacur. Ya, dalam pekerjaan dunianya Bapak Ibu, maka jama-jamanna. Iya. Awani makkunrai wenni. Tidak baik pekerjaannya. Tapi sisenna tudangi sahabat e riolona Nabitta, aga naseng Nabitta, isa suruga iyaro. Isinya surga. Padahal maja jama-jamanna. Ada juga riwayat Bapak Ibu, ahli ibadah lewat depannya Nabi. Engka to rajin massempajang, rajin mappuasa sunnah, rajin beribadah Bapak Ibu, sisenna lalo riolona Nabitta, aga naseng Nabitta, ahli neraka. Nah, bayangkan Bapak Ibu. Orang ahli ibadah kelihatan secara pandangan mata Bapak Ibu, engka to Bapak Ibu orang ahli maksiat. Nakita matatta Bapak Ibu, tapi ternyata Bapak Ibu hadirin, Nabi mengatakan dia isinya surga. Sementara ahli ibadah Nabi mengatakan isinya neraka. Jadi kita tidak menjamin. Magi nikasi almarhum, kenro nikasi itaro matu. Lalu sahabat bertanya, "Yako makkotu bara ya Rasulullah, pekko pale carana itanrai matu ya Rasulullah, yako mate umma sellangnge nasalama moi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara tandai, menandainya bahwa dia orang selamat?" Aga naseng Nabitta, "Ma min muslimin syahidan." Yako engka umma sallang mate, kalau ada orang Islam yang meninggal dunia, arba'atun khairin, appa moto makkada makanja iyaro tauwe, dakhalahul jannah, napannessai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mancaji isa suruga. Pakoling pemang, makkedai Nabitta, yako engka umma sallang mate, ma min muslimin syahidan, arba'atun khairin, appa moto makkada makanja iyaro tauwe, apa kata Nabi? Dakhalahullahul jannah, napannessai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tama suruga. Pak, Bu, Ibu, almarhum orang baik? To makanja almarhum? Alhamdulillah, lebih dari empat yang mengatakan beliau orang baik. Na makkadami nangnge Nabitta, arba'atun khairin, appa moto makkada makanja, salama ni, mancaji isa suruga. Iya wenni, masya Allah. Makkada manakki makanja almarhum. Jadi kita yakin bersama, insya Allah beliau adalah penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin jamaah tazkiratul maut, engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam masih senantiasa tercurah limpahkan lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mari sama-sama kita salawat dulu supaya pada malam hari ini kita lebih diberkahi acaranya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Masya Allah. Lodo'ka manaki Bapak Ibu, Insya Allah yang kuat salawatnya tadi mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah menunaikan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Lo doakan manakki ibu, yaro nangnge ibu-ibu e maloppo saddanna massalawa, mudah-mudahan natattambai dalle'na lakkenna. Mai je madodong-dodong. Amin. Tabe, Pak. Oh, Pak. Indo e. De'gaga siseng saddanna Bapak e. Oh, Pak e. Lo doakan manakki, Pak, iyaro nangnge bapak-bapak e massalawa e. Ini tu makkada. Mudah-mudahan gare natattamba benena naseng ibu e. Aja bela e. Mudah-mudahan mega manengngi dalle'ta. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah tazkiratul maut, engkana masifung Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis, makkedai Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izah." Iya hadis e, Bapak Ibu, banyak makna yang diterjemahkan oleh para ulama kita. Yang pertama, makkeda ulama e, iyaro battuanganna kafa bil mauti wa'izah sebagai papparingerrang. Ya, cukuplah kematian menjadi pengingat. Yang kedua, engka ulama makkeda, Bapak Ibu, kafa bil mauti wa'izah, cukuplah kematian menjadi pelajaran. Nah, kita bahas dua ini, Bapak Ibu. Yang pertama, kata ulama, kafa bil mauti wa'izah. Cukuplah kematian itu menjadi pengingat. Agi naparingerrangi amateangnge, Bapak Ibu? Tentunya pada malam hari ini kematian ingatkan kita semua, eh, fulan, fulana, aja' mo takkalupa tuo ri lebo'na linoe. Allah sudah sampaikan di dalam Al-Quran, semua yang kita kejar, agi-agi lallu ri lebo'na lino, ilallungi pangka' jabatan, ilallungi waramparang, kullu man 'alaiha fan, semua akan binasa. Apa engka tonga saha tau, Bapak Ibu, la ilaha illallah, yako lellungi waramparang, pangkat dan jabatan, takkalupa tongang. Takkalupa. Siladdani pakanjaki bolana, pattingka-tingka bolana, nallupai kewajibanna lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siladdani lellungi pangka jabatanna, nallupai kewajibanna lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itani makkuiko tau, Bapak Ibu e. Betapa banyak di antara kita gara-gara urusan lino, iyapa namassampajang loro narekko melo tama wattu assara. Betul tidak ini? Iya, gara-gara urusan lino, iyapa namassampajang assara narekko melo tama wattu magaribi. Gara-gara urusan lino, de'na melo ko tellagga iyaro cilla'na e. De'na melo ko tellagga gincunna e. De'na melo ko tellagga badda'na gara-gara botting, iyapa massampajang magaribi narekko melo tama wattu isa. Betul tidak? Banyak yang begitu? Tidak. Sebagian banyak, Bapak Ibu. Tabayangkangi, mohon maaf, Bapak Ibu. Kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menunaikan ibadah. Ye, mencari nafkah di dunia ini, mohon maaf, kata Allah, cari. Agi-agi tapoji, sappai, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapoji ulawangnge, sappai. Suka emas? Tapoji ulawang, Bu? Cari semua, kata Allah. Tapoji dui mallapi-lapi, sappai, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Tapi aja tallupai akhirat. Silakan cari apa yang kita suka. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, dalam kalimat azannya, "Hayya 'alal falah." Bettuangenna, mari menuju kemenangan. Yaitu engkai pangkat dan jabatannya, bahagialah dengan pangkat dan jabatanmu. Yaitu megai waramparanna, bahagialah dengan harta kekayaanmu. Tapi ngerrekki, Bapak Ibu, yakko meloki madeceng sibawa waramparatta, pangkat dan jabatanta, riolonai hayya 'alal falah, engka hayya 'alas shalah. Assempajakki jolo, napamadecengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atuo-tuongetta. Betul tidak? Ibu, tapala manemmui surah Al-Fatihah? Coba sama-sama kita baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekali lagi yang semangat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Masya Allah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu, battuanganna hanya kepada Allah kita menyembah. Wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Allah kita meminta. Diawali iyyaka na'budu, berarti sompaki jolo. Ya, menyembah dulu. Wa iyyaka nasta'in, nappa millau. Menyembah dulu, baru minta. Battuanganna assempajakki jolo, nappaki millau. Na mega to makkukku Bapak Ibu, millau, millau, "Eh, Puang, pasogi ka kasi, eh, Puang, pamadeceng ka kasi," tapi de nangka na massempajang. Betul tidak ini? Bagaimana Allah mau memberikan, Bapak Ibu, sementara kita tidak salat? Jelas sekali di dalam Al-Quran, "Fadhkuruni adzkurkum." Maringerrekki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu lebbi maringerrengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko meloki nangerreng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamega-megai maringerreng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah tazkiratul maut engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga alasatta makkukku Bapak Ibu untuk de' palejjai ajeta ri masigi. Tidak ada alasan kita hari ini untuk tidak berjamaah di masjid. Kecamatan aga ya, Pak? Tirobulu. Yakko witai pembangunan masigi ko Kecamatan Tirobulu, Pak, luar biasa egana. Sidappe-dappe maneng masigi. Betul tidak? Oke, engka masigi. Dekat dari sini ada masjid besar. Nah, yolona lalangnge tama Alitta, kan? Nah, purana jambatan, engka masigi. Betul tidak? Uma, makaega masigi. Di Tirobulu ini banyak sekali masjid, Bapak Ibu. Satu kecamatan Tirobulu ini, Bapak Ibu, sama luasnya satu Parepare. Iya, pada loanna satu Parepare. Na yakko Parepare, pura wakkutana ko Kementerian Agama, berapa masjid di Parepare, Pak? Bayangkan masigi ko Parepare, Bapak Ibu, yang tercatat di Kemenag itu kurang 10 nappa 300. Ya, kurang 10 baru 300 jumlahnya masjid. Itu yang tercatat. Belum yang tidak tercatat, Bapak Ibu, jadi lebih 300. Tapi sayang, seribu sayang, Bapak Ibu, mega masigi cedde jamaah. Banyak masjid tapi sedikit jamaah. Bayangkan, Bapak Ibu, ko Parepare, jaraknya masjid tidak berjauhan. De' naganna 1 kilo engka si masigi. Jangan mi 1 kilo, terlalu jauh 1 kilo. Di Parepare itu masjid ada jaraknya 50 meter. Masjid Islamic Center dengan Masjid Labatu. Tahu Masjid Islamic Center Parepare? Nah, ada masjid dekatnya itu, Bapak. 50 meter jaraknya, Masjid Labatu. Ada juga di Kebun Sayur, Masjid Al-Ikhlas dengan Masjid An-Nida Muhammadiyah. Ada juga setelah Jembatan Tonrangeng, yakko meloki lao Makassar, bayangkan cawe'na ro masigi, Bapak Ibu, siddimi bola parallaki. Iye, de' nagenna 20 meter, siddi bola parallaki. Iye, apa yang terjadi hari ini di sana, Bapak Ibu? Puraka melo massempajang lorong, tamani wattu lorong. Jadi, kan kebiasaan saya, Bapak Ibu, kan imam di Masjid Al-Falah Cappa Galu Parepare, mabberjama ri masigi. Jadi, karena tama wattu loro, laoka ri masigi mabberjama. Wita masigi, ai, de' gaje tau-tau e. Bennengngi tania iya pole ri masigi, de' gaga buka masigi. Bayangkan. Jadi, saya yang buka masjid. Tamani wattu bang, masuk wattu azan, terpaksa iya topa maju azan. Nasaba de' gaga tau-tau. Purani ubang sempajang sunna na. Gilika, de' gaga je tau-tau e. Terpaksa iya topa kama, apa tamani wattu koma. Ye, gilika amma de' gaga tau. Nala deceng, Bapak Ibu, kan laoka wakanjaki otoku iyaro wattue, okko saddena masigi e Daihatsu Parepare. Nala deceng engka anakku tiwi, umurnya 1 tahun 4 bulan. Jadi sibawaka anakku mabbere jama. Bayangkan, dua ma sibawa massempajang lorong. La ilaha illallah. Mega masigi tapi de' gaga jamaah. Inilah PR kita hari ini, Bapak Ibu, bagaimana kita bukan hanya sekedar membangun masjid, tapi bagaimana menghidupkan masjid. Roaki masigi. Alhamdulillah di Parepare, Bapak Ibu, lahir pemimpin Kota Parepare, Bapak Haji Tasming Hamid, menerapkan istilah yang namanya iktikaf Sabtu Minggu di masjid. Jadi, sininna pegawai itu dianjurkan datang ke masjid, tinggal di masjid bermalam kalau Sabtu Minggu. Tapi yang terjadi, mega si makkada, "Melo ki napancaji Pak Janggo-janggo, Pak Wali." Iya. Di Parepare juga, alhamdulillah, ada lahir yang namanya Majelis Syuhada. Ya, tania majelis taklim. Ya, majelis taklim, alhamdulillah, pertemuannya di masjid setiap bulan, ya. Ya, kalau bisa sering-sering, kalau bisa setiap minggu. Ya. Nah, Bapak Ibu, di Parepare itu ada majelis syuhada yang setiap subuh berjamaah keliling, Bapak Ibu, cari masjid yang memang perlu untuk diramaikan. Nah, hadirin jamaah tazkiratul maut, engkae namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perbanyak ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita terlena dengan kenikmatan dunia ini, yallupai kewajibatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inilah fungsinya kematian, Bapak Ibu. Kafa bil mauti wa'idha, naparingerrangiki makkada sininna agaga yang engkai lellu ri lebo'na lino, semua akan kita tinggalkan. Nah, ya Bapak Ibu, kita ini sudah memiliki ajal yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangkalingani nanne nabacangaki qari'ata. "Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Sudah ditetapkan semua ajal kita ini, Bapak Ibu, sebelum ki jaji ri lebo'na lino. Saya, Bapak Ibu sekalian, engka manenna wattutta pura laitanrai. Essona, tanggala'na, Bapak Ibu, minggunna, bulannya, tahunnya, sudah ada semua. Jadi hakikat daripada kehidupan kita ini mattajang amateang. Kita ini menunggu mati. Bahkan kata Imam Al-Qurtubi, Bapak Ibu, iyaro malakul maut, paccabu-cabu nyawa, engkai pole tengnga-tengnga tappata lalenna sissoe, Bapak Ibu, bakka 70. Iya. Atau cawa-cawa, Ibu. Jadi tuli engka tu pole malakul maut 70 kali datang dalam sehari, natangngai tappata, aga naseng malakul maut, "Eh Puang, lau cabu'ni nyawana, eh Puang. De'gaga siseng je jama-jamanna ri lebo'na lino. Yakko te'na sibombe-bombe, aggosip si." Ada pak gosip di sini? Mabballini ko de'gaga pak gosip. Allahu Akbar. Nah, hadirin yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sembari menunggu kematian kita, Pak Bu, Pak Bu, Allah di hari kemudian nanti de' nakkutanangi makkeda, "Eh, fulan, fulana, agi pangka'mu ri lebo'na lino? Eh, fulan, fulana, siaga egana otomu, siaga tanrena bolamu?" Allah tidak bertanya demikian, tapi nakkutanangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Magi-magi motu amala'ta, magi-magi mo bacaan Qur'atta, magi-magi motu puasata, semua ditanyakan oleh Allah, amal kebaikan kita bagaimana ketika kita hidup di dunia ini. Jangan sampai malampe umurutta, Bapak Ibu, fasilitas ibadah sama sekali kita tidak gunakan untuk beribadah. Iya, tabe Bapak Ibu. Sininna engkai ri lalengna atuo-tuongatta itu semua fasilitas ibadah. Waramparang fasilitas ibadah. Oto, bola, fasilitas ibadah tu. Untuk makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi pancaji waramparanna lalang untuk makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah to salama natu, Bapak Ibu. Pak Bu, mobil, kendaraan, rumah, semua fasilitas ibadah. Bahkan yang ada di badan kita ini semua adalah fasilitas ibadah. Matatta fasilitas ibadah, dauccilitta fasilitas ibadah, timutta fasilitas ibadah. Akkutanaka, Bapak Ibu, kira-kira lalenna sessoe matatta lebih banyak beribadah atau bermaksiat? Akkutanani lao ri aleta. Lebih banyak mana mata ini dalam sehari membaca Al-Quran atau memandangi HP? Memandangi HP. Oh, Pak, lebih banyak mana mata kita hari ini, Bapak Ibu, memandangi Al-Quran atau pandangi jandai? Apa mega to tu tau, Bapak Ibu, napoji ladda kamata-mata. Semata-mata. Matanya tidak digunakan untuk melihat kebaikan. Ye, tuli lala mi mita iro anu de nawedding itai. Ye. Hati-hati, Pak. De nawedding matatta kamata-matai. Apa iya bahayana ku engka mata napoji kamata-mata? Biasa itu kata mata. Na iya bahayana ku engka to Bapak Ibu napoji katama-tama, biasa salah ta. Iye, nasammoro makkada bolana mo benena natamai, ternyata bolana janda. Allahu Akbar. Hadirin jamaah tazkiratul maut, engkae namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Daun telinga kita, ya, lisan kita, semua jadikan fasilitas ibadah. Ibu, akkutanangi gare lao ri aleta. Iye timutta e, lebih banyak mana membaca Al-Quran atau annenna? Mennenna. Banyak pennenna di sini? Hah? Banyak pannoko di sini, Bu? De tu pangaji maneng meko. Ya kuita maneng tappana, alhamdulillah pangaji manengngi. Isa suruga manengngi. Amin. Ibu, mau masuk surga? Mau masuk surga dengan mudah? Mau betul? Mau cepat atau lambat? Mau cepat? Mate ni jolo. Allahu Akbar. Nah, tentu ada syaratnya kalau mau mudah masuk surga. Empat syaratnya, Ibu, kalau mau mudah masuk surga. Yang pertama, taat pada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, puasangi ramalangnge, ku polisi ramalangnge. Purani? Alhamdulillah. Yang ketiga, Ibu, tajagai aleta pole burane laingnge. Jaga kehormatan diri dari laki-laki lain. Apa mega wita makkukue ko Facebook, Bapak Ibu, aku buka si Facebook e, tappa engka si sigattang ulua. Toh, banyak sekali Facebook sekarang begitu, Bapak Ibu. Bettuanganna engka na lakkenna, lakkenna mopa to napoji. Iya, banyak begitu hari ini. Tena wedding, taddampaka maraja. Tabe, Pak Dewan, masyarakat sekitar. Yakko engka makkuaro okko kampotta, mohon maaf, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal, de'na nunnu baraka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole langi'e. Allah tidak akan menurunkan keberkahannya yakko engka makkuaro okko kampotta. Tidak ada ji. Alhamdulillah. Ye. Nakennaki bala, Bapak, bala loppo kennaki. Ye. Jangan sampai ada di kampungta yang seperti itu. Ye. Hadirin jamaah tazkiratul maut, engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, Ibu, melo kita masuk surga malomo? Mau? Gampang masuk surga? Yang keempat, de toga nangka tacobi-cobi lakketta. Ini mawatang ya. Napoji ladde cobi-cobi lakkenna. Allahu Akbar. Dega to paccobi-cobi ko, Pak, e. Alena mi cobi-cobi ki, Bu. Masya Allah. Nah, iyaro biasa mapprotes manenni Ibu, Pak. Iyatu ibu e na magala maccobi-cobi, magala mannenna, apa maka je watang jama-jamanna, Bu, di. Maka watang tu jama-jamanna makkunrai. Coba nita, Pak, makkunrai e. Sementara kasi tu mannasu alena moto massering. Betul tidak? Sementara massering alena moto kasi kepa i anakna. Betul tidak? Sementara makkepa alena to tu mammesin cuci. Betul tidak? Degaga, Bapak, maka watang jama-jamanna makkunrai e. Bahkan pekerjaan perempuan ini tidak bisa dilakukan oleh laki-laki. Banyak hal yang ada pada diri perempuan tidak bisa dilakukan oleh laki-laki. Melahirkan, nateppuni, Bu, e. Iya, laki-laki, Pak, Bu, tidak bisa melahirkan. Ya, makkunrai kasi manrasa-rasa mattampu. Tidak bisa laki-laki hamil. Adakah laki-laki hamil? Degaga, yang merasakan hamil itu adalah perempuan. Iya, mappattampu mi. Allahu Akbar, benena to napattampu. Bayangkan perempuan, perempuan menyusui, tidak ada laki-laki yang menyusui, iya memegae. Allahu Akbar. Hadirin jamaah tazkiratul maut, engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sipakalebbiki, Bu, di, Pak, di, supaya rezeki di dalam rumah tangga kita mengalir. Ibu, meloki maccolo-colo dalle'ta ri laleng rumah tanggae. Pak Guru, Bapak e. Pulang nanti ke rumah, ajarkan kepada Bapak. Tabe, Pak, yako meloki maccolo-colo dalleta, perhatikangi nanti tidur-tidurnya ibu e. Ya, taperhatikangi tinro-tinrona ibu e. Appanna namiring-miring lao kanangngi matinro matu ibu e, baja, Pak, yako masukki lo sappa dalle, usahakangngi leko lao kanakki jolo. Ya, insya Allah koniro dalle e. Tapi kapan namiring-miring lao kiri, usahakan, Pak, leko lao kiri ki jolo lao konro ajjamata. Insya Allah koniro dalle e. Hah? Ko moppang, Pak? Makkedai bapak e, mako moppangi. Allah to lengangi. Taddampaka maraja. Oh, Pak, tabe, tabe, Pak. Tangkalingani. Yako moppangi matu beneta, Pak, yarega lengangi beneta, aja lalo tasalai bolata nasaba okkoniro dalle e. Cocok ni. Allahu Akbar. Hadirin jamaah tazkiratul maut, engkae namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama kita salawat. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Kemudian, kafa bil mauti wa'izah. Makkedai panritata, bettuangenna yang kedua, kafa bil mauti wa'izah, cukuplah kematian menjadi pelajaran. Pelajaran apa yang kematian ingin berikan kepada kita, Bapak Ibu? Tentunya kematian ingin memberikan kita pelajaran bahwasanya kita ini adalah hamba. Atami, Bapak Ibu. Ye, kita ini adalah hamba, atami. Maka yang namanya hamba, yang namanya ata, Bapak Ibu, berarti kita ada yang di atasnya. Apa mega to makkokkoe, Bapak Ibu, yako engka napangka jabatanna, mega waramparanna, nasanni alena matanre. Betul tidak? Mega ladde to makkokkoe, Bapak Ibu, gara-gara waramparang matampoi lao ri padanna rupa tauwe. Betul? Iye, mega ladde to makkokkoe, Bapak Ibu. Hati-hati dengan pangkat jabatan kita. Jangan sampai membuat kita angkuh, membuat kita sombong. Allah berikan kita teguran dalam Al-Quran sebagaimana jadi pelajaran Fir'aun. Itani Fir'aun, aga naseng Fir'aun, "Inni anallah." Saya ini adalah Tuhan, kata Fir'aun. Ya, saya Tuhan, kata Fir'aun. Allah murka kepadanya. Fir'aun dengan kekuasaannya tidak mampu melawan murkanya Allah. Ipalemmui okko tasi'e, ditenggelamkan di laut. Ini pelajaran bagi kita, Bapak Ibu, yako engka pangkat jabatatta. Pak, mega to makkokkoe nappa mancaji RT RW matampu laddeni. Di, Pak Bu, nappa mancaji kepala dusun. Iya. Taddampaka. Tapi de to na matampu Pak Dusutta, Bapak Ibu. To maga kanja Pak Dusutta e. Tidak sombong dan baik hati. Iya, insya Allah. Baik Pak Dusutta, makanja Pak Dusutta. Pak Dusun okko miro mabela he. Allah, saliweng kampongnge mi tania ko mai he. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kematian ingatkan kita itu, Bapak Ibu. Aja mumatampo. Jangan sombong kalau punya pangkat jabatan. Jangan sombong kalau punya harta. Ingat Qarun. Qarun, Bapak Bu, tiang rumahnya Qarun itu terbuat dari emas. Ulaweng tiang-tiang rumahnya Qarun. Tapi apa kata Qarun wattunna engkai pangulutta Nabi Musa? "Eh Qarun, passui sesa waramparammu untuk disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Aga naseng Qarun? "Eh Musa, tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye waramparakku e, usahaku sendiri, bukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bayangkan sombongna Karun. Akhirnya Allah menenggelamkan Karun di dalam perut bumi bersama dengan hartanya yang disebut dengan harta Karun. Aja na mabela Karun. Tidak usah jauh-jauh Karun, Bapak Ibu. Sulawesi Selatan. Engka tu pura, Bapak Ibu, napitakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala to matampo. Mappammula tu ulunna lattu ajena millo manang ulaweng. Aja na tetap puasanna, tengngerangi ga? Aja na tappuasenna, ibu, kada ki aja na tappuasenna. Magi ni makkukue. Bagaimana keadaannya sekarang? Allah perlihatkan kita, jangan sekali-kali sombong dengan harta, pangkat, dan jabatan. Setiap apa yang kita punya, tarampe ro kalimae, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semua datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, dan semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakta, beneta, lakketta, waramparatta, pangkat jabatatta, semua datang dari Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu hadirin, ya ku engka to mate, jangan pernah malas untuk datang ke kuburan. Ya, lao ki ri kiburu e mangantara to mate. Bukan hanya dua bukit Uhud yang dijanjikan oleh Allah. Ya, yang dijanjikan oleh Rasulullah, kan makkeda Nabitta, nigi-nigi mantara to matewe lao ri kiburu, dua bukit Uhud pahalanya. Ya, lolongangngi appalangnge pada loppona dua bukit Uhud. Tapi bukan cuma itu, Bapak Ibu, tujuannya. Akkattana isuroki lao ri kiburu e, perhatikan iya ko laoki ri kiburu, kan yase'na ni je kiburu e. To mate maneng yawata. Namiga tau ko lao ri kiburu, Bapak Ibu, yakko de'na mattole-tole yase'na kiburu e, maccorita yase'na kiburu e. Betul tidak? Micawa-cawa yase'na kiburu e. Padahal nasuroki Nabitta alai pelajaran yakko laoki ri kiburu e, yakko taitani Pu Imam mala tana, kan biasa Pu Imam mala tana naddempakang ri kiburu e, bakka tellu. Biasa talakukan, Ibu? Biasa. Agi tabaca? Sitengnga-tengnga ni. Allahu Akbar, berarti selama ini kaciu-ciu mi bawang. Ya, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tellu battuangenna. Yang pertama, minha khalaqnakum. To sogie, to kasiasi, to engkae pangkat jabatanna, ustase, jamaae, pada-padaki diciptakan dari tanah. Wa fiha nu'idukum. Saya, Bapak Ibu sekalian, yang kaya, yang miskin, punya pangkat atau tidak punya pangkat, sama-sama dikembalikan ke tanah. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Pada-pada manekki matu ipamoto pole tanae. Jadi tiga, sama-sama kita diciptakan dari tanah, sama-sama dikembalikan ke tanah, sama-sama dibangunkan dari tanah. Jadi aga melo yala matampu na tanah maneng mi je itu he. Budi, tanah semua, ujung kaki sampai ujung rambut semuanya tanah. Jadi tidak usah kita sombong dengan harta kita, tidak usah sombong dengan pangkat dan jabatan kita. Maka yang perlu kita siapkan hari ini, Bapak Ibu, agar supaya kita tidak mengucapkan kalimat yang pernah Allah sampaikan. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap yang meninggal dunia yang menyesali dirinya, nigi-nigi mate, Bapak Ibu, na nasassa alena, engka napau matu, agi napau, Rabbana absarna, e Puang, makkitani matakku. Makkita tonganni matakku, Puang. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Palisuka pema ri lebo'na lino, Puang. Agi biasa napau ustaz wettunna maccarama, witani sitongeng-tongenna, Puang. Makkada mapattangi pale kibburu'e, mapella kibburu'e, mappabbitau-tau kibburu'e, maka cipi kibburu'e. Nappa makkada tu mate, "Farji'na na'mal salihan inna muqinun." Palisuka pema, meloka lisu patarrangi kibburu'ku. Meloka lisu paloangi kibburu'ku. Tapi agi naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga na kesempatammu lisu. Rasakanni makkuku agi-agi pura mujama ri lebo'na lino. Yako deceng mujama ri lebo'na lino, deceng totu mulolongeng ri kibburu'mu. Tapi yako ja rijama ri lebo'na lino, ja totu rilolongeng ri laleng kibburu'ta. Pak Budi. Maka Allah tidak ingin hambanya menyesal, tidak ingin hambanya mengucapkan, "Rabbana absarna," tidak ingin hambanya mengatakan, "Rabbana wa sami'na." Maka Bapak Ibu, hari ini bekali diri kita dengan tiga hal ini supaya kita tidak menyesal di dalam kuburan. Alhamdulillah, kita sudah lihat semua ibu-ibu yang ada di kampung kita ini, Masya Allah, luar biasa kekompakannya, baca Qur'annya, Masya Allah, kompak selalu mengajinya, Budi. Ibu, alhamdulillah, setiap hari kita baca Quran, matarranni kibburu'ta. Insya Insyaallah, matarani kiburuta. Almarhum kasi. Karena kata Allah, almarhum ini wafat. Agaro yasa wafat, Bapak Ibu, cappu allalangan linona. Almarhum tidak bisa mengaji, tidak bisa lagi puasa, tidak bisa lagi sholat, padahal almarhum membutuhkan manfaat daripada mengaji, manfaat daripada sholat, manfaat daripada puasa, natajangi almarhum ri kiburuna. Makanya almarhum mengatakan, "Farji'na na'mal salihan." Palisuka pemeng Puang, meloka lisu mangaji, meloka lisu massempajang, supaya manyamaka ri laleng kiburukku. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, siaga anak-anak nasalai almarhum? Empat. Madeceng manengngi anakna nasalai, Bapak Ibu. Baik anak-anak yang ditinggalkan, keluarga yang ditinggalkan, madeceng manengngi napikkiriki almarhum, nasaba de nawedding lisu almarhum, naullikangngi jamaah mangaji lettu appalanna ri almarhum. Insya Allah. Napikkiriki almarhum, naulli jamaah ipanre soto Banjar. Ada ji soto Banjar? Oh, yang kani sedia ro. Alhamdulillah. Usah siapa mak bau? Hadirin jamaah tazkiratul maut, angkana masifung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiga ini kita persiapkan, Bapak Ibu. Budi, persiapkan diri kita supaya terang kuburanta, rajin membaca Al-Quran. Pappadai rajinta wattunna ulang Ramalang. Ingat waktu Ramadan, Ibu? 2 bulan yang lalu, berlomba-lomba kita membaca Al-Quran. Bahkan, mohon maaf, Ibu, Pak, saking rajinnya kita baca Al-Quran waktu bulan Ramadan, namo sementara maccarama ustaz ri masigi, igosok toi baca Qurannya. Ada ibu-ibu yang biasa begitu? Ada? Taddampaka maraja, Bu. Taddampaka maraja. Malampe umuru'ta, siruntu sikira malang, jangan lagi lakukan hal demikian. Dena wedding. Tidak boleh kita membaca Al-Quran kalau ada orang yang sementara ceramah. Karena itu sama saja tidak beretika. Tidak boleh. Membaca Al-Quran pada saat orang berceramah, maka lebih mulia mendengarkan ceramah. Membaca Al-Quran saja tidak boleh, apalagi baca HP. Apa mega tu tau biasa, Bapak Ibu, sementara ustaz maccarama, sibuk tu baca HP. Tidak ada ji di sini, tidak ada ji di sini. Allahu Akbar. Nah, ini yang pertama, Bu, kembalikan kebiasaan Ramadan kita, rajin membaca Al-Quran. Yang kedua, kembalikan kebiasaan Ramadan kita, rajin datang ke masjid. Ibu, engngerang wettunna Ramalang to? De'pa natama wettu magaribi, engka memanni lao ri masigi e, takapling-kapling ero sapna masigi e. Banyak pelakunya di sini. Oh, dega. Allah Akbar. Kalau bisa, Bapak Ibu, mohon maaf. Iya, biasa mallaga-laga tau nataro iyaro sap-sap e. Biasa orang bertengkar gara-gara kapling sap. Persoalanna, loi nakapling ero sap e nappa terlambat lao ri masigi e, macai apa ki onroi onroanna. Ada di sini begitu? Mana orangnya? Allahu Akbar. Dega kala ko melo ni tama Idul Adha atau Idul Fitri. Ui, siminggu sebelum Idul Fitri, Idul Adha, nalabba memang ni sajadana. Allahu Akbar. Kalau mau di saf paling depan, mohon maaf, Ibu. Oh, Ibu, yako melo ki kaminang riolo, cepat ki datang ke masjid. Ndak usah kapling saf. Apa biasa kasi engka tau kaminang masiga lao ri masigi, terus passa monri apa engka na sajada. Iya, Pak, mitau macai punnana, okko kasi monri. Masbuk yang punya sajadah, bolong-bolong saf. Betul tidak? Bolong-bolong saf merusak sholat berjamaah. Tapi tidak ada ji ibu-ibu di situ. Begini deh. Ndak ada ji. Allah Akbar, musimnya pi lagi. Hadirin jamaah tazkiratul maut engkana masifung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu. Jadi rajin ki datang ke masjid di. Kasih sama rajinnya waktu pergi ki tarwi. Marajin ladde lao mattarawe. Maka maghrib, isya, subuh, duhur, asar mesti sama dengan tarwi. Yako melo ipikkiriki, sampajang tarawe, sampajang sunnah. Tapi kenapa yang sunnah ini yang membuat kita berbondong-bondong datang ke masjid? Sementara yang diwajibkan maghrib, isya, subuh, duhur, asar. Kemana yang lima ini? Kenro ilau. Padahal mattaraweki sampai biasa sampai 1 jam. Salat maghrib tidak sampai 15 menit. Betul tidak? Tapi de' yaki lao mabbere jama. Tapi di sini berjamaah semua ji tadi saya lihat. Alhamdulillah. Maka ini yang diperlukan, Bapak Ibu. Kalau kita memikirkan salatnya Nabi di bulan Ramadan itu luar biasa sekali. Bukan hanya delapan rakaat, 20 rakaat yang dikerjakan Nabi. Ibu, iya mana napajai Nabitta massampajang taraweh, makkedai benena Sayyidina Aisyah, melo mani tama wattu subuh, napajai mattarawe Nabitta. Jadi bukan 20 rakaat. Jumlah tarwihnya Nabi itu tidak terhitung sampai hari ini, tidak ada yang tahu berapa jumlah tarwihnya Nabi. Nasaba benena lagi de' naissengi. Ya, kalau Nabi itu bulan Ramadan banyak salatnya, sedikit tidurnya. Mega ibadana, cedde tinrona. Kalau umatnya Nabi kebalikanna, mega tinrona, cedde sampai bayangkan nih, pura sampaja subuh, matinro. Pura lorong, matinro. Baka engka umma'na Nabi ko uleng ramalangngi, melo mani buka nappa moto. Saking pattinroanna ero umma'na Nabi, Bapak Ibu, bayangkangngi, saking napojinna ero umma'na Nabi matinro, namo sementara maringkalinga carama matinro toi. Allahu Akbar, witapo. Hadirin jamaah Tazkiratul Maut angkana masifumullahu subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu. Ibu, perbanyaklah diri kita untuk bersedekah. Iya sidakkai, Bapak Ibu, berkaitan dengan kematian. Nigi-nigi mega maringarrang amateang, pasti meningkat kualitas sedekahnya. Itulah gunanya kita banyak mengingat kematian, gunanya, Bapak Ibu, supaya kita terkontrol. Yako sementara ki mebbu anu maja nangngerraki amateang, pasti laipajai. Contoh, misalkan engka kitu maggosip, okko monri ustaz e maka lampe je ceramana, mega topa namo. Iye. Nagosip ustaz e, tapi sisenna ngarrang ya mate, mako mate ka matu na sementara ka maggosip, langsung tu napajai. Itu gunanya ingat kematian, karena bisa mengontrol. Yako sementara ki mebbu deceng, nangarraki amateang pasti meningkat. Contoh, Ibu, tadi ke masjid berjamaah toh? Oki masigi mabbarijama. Tapi sisenna puraki mabbarijama, kan massempajang sunna ni ba'diyah setelah Isya. Kalau saya kebiasaan, Bapak Ibu, setelah ba'diyah malah ka witri. Ye. Kebetulan ibu-ibu e purani ba'diyah nappa melo ni masuk pole masigi, ngarrangi amateang. Mako mate ka matu, depa pura mala sempajang witri. Pasti lisuki mala sempajang witri. Ye, karena ini mengingatkan kita, mate gammaka na ceddemi ibadahku. Betul tidak? Contoh lagi, Ibu. Okko mai kampotta e, pura paneng aga? AC. Purani paneng? Ah, purani. Aga sesa panetta okko mai? Warelle. Jagung, ya. AC sibawa warelle. Pak Bu. Kebetulan siruntu ustaz e, ibu-ibu, siruntu sika ustaz e. We, metta nappa siruntu ka ustaz e, kebetulan puraki pane je. Wai, melo inaita nawatu ustaz e, menre yase otona tappa makkeda, "Weh, ngarrang ya mateang." Ai, de gapa je warengi ustaz e werra e. Contoh, contoh, contoh. Mako mate ka baja na gapa werra warengi na pura ka je panengi. Ya pasti lellung ustaz e, jolo, jolo ustaz e. Warekki warra sikaru. Contoh mi, contoh. Tapi ko tongangi. Alhamdulillah. Yako de'na tongang, usahakangi. Hadirin jamaah Tazkiratul Maut angkana masifung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, tiga kisah terakhir yang ingin saya ceritakan sebelum saya tutup, Bapak Ibu. Maponco mi. Menjadi motivasi kita untuk senantiasa rajin bersedekah. Seorang wanita tunasusila tadi, magi na de'na tama ranaka, padahal, mohon maaf, pelacur. Ternyata sebelum meninggal dunia, massidakkai sipolo roti. Ya, dia memberikan sepotong roti kepada anjing yang kelaparan. Asu malupu nareng roti sipolo, Bapak Ibu. Itulah yang menyebabkan dia tidak tersentuh cambukan malaikat. Setiap melo nabampa malaika'e, de namaddapi bampaenna malaika'e. Nasaba natahangngi iyaro roti sipoloe. Ya, roti sipolo napasalama'i pole pabbampana malaika'e. Magi niko sipannei matu beppae barongkoe nabukkukang ustaz e. Alhamdulillah. Ini yang pertama, supaya kita termotivasi. Yang kedua, Ibu, saya setelah menikah melo 2 tahun, bahkan lebih 2 tahun baru punya anak. Nappa engka anakku. Keliling saya cari obat, Bapak Ibu, sampai di Tenggara, laoka ko Kendari, laoka ko aga asenna Mamuju, sampai saya di Makassar cari obat, dokter usappa. De'gaga berhasil, pura tona tama Alitta. Pernah saya masuk Alitta karena ada yang tanya saya, ada yang pintar, apa namanya itu? Mengurut. De'gaga berhasil. Terakhir laoka ri bolana gurutta Puang Makka di Bili-Bili. Pasti pernah kita lihat di TV One itu orangnya, Bapak Ibu. Sering muncul di TV One, gurutta Puang Makka. Aga napodakka gurutta, Bapak Ibu? Nak, amalakangi sidakka subuh. Disuni. Amalakangi sidakka subuh. Setiap subuh saya amalkan, Bapak Ibu, keliling kota Parepare, ugandingi beneku, tiwika nanre nasi kotak, lawarengngi pabbecae, napawarettoi amplop. Saya minta didoakan di tempat, doakaka, Pak. 2 taunna pura mabbene, de'gapa anakku. Didoakan di tempat. Alhamdulillah, sebulan saya laksanakan itu, Bapak Ibu, bulan kedua mattampu beneku. Alhamdulillah, bahkan dua ni makkokoe. Nah, ini Bapak Ibu, agar kita termotivasi. Yang ketiga, yang terakhir, Bapak Ibu, sedekah ini bukan hanya memudahkan dunia kita, tapi lebih lagi akhirat kita. Almarhum, insya Allah, dengan makanan yang disediakan, dengan kue-kue yang disediakan, Bapak Ibu, apa kata Nabi? "Wujuhu kal qamar." Wajahnya almarhum dibuat berseri-seri seperti terangnya lampu di dalam kuburannya. Insya Allah. Maka Bapak Ibu hadirin, sekali lagi saya sampaikan tentang sedekah ini bukan berarti, mohon maaf, taddampaka maraja, makkeda gammaki melo je kapang ustaz e ko mega-mega yalengngi sidakka. Tidak. Saya sampaikan ini, Bapak Ibu, agar di kemudian hari tidak ada yang menyesali dirinya. Nasaba makkeda itu matewe, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Palisuka pema ri lebo'na lino, Puang, fa asaddaqa wa akum minas salihin. Melo'ka lisu massidakka. Agani ko mateni, nappaki makkeda melo'ka lisu massidakka. Selagi masih hidup, rajin-rajin bersedekah. Jangan jadi orang yang sekke, aja manjaji to sekke. Ya, insya Allah. Nah, hadirin jamaah tazkiratul maut engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu, sebelum kita tutup, almarhum berapa tadi usianya, Pak Dusun? 60 tahun lebih usianya, Bapak Ibu. Taddampangengngi sininna dosa-dosana almarhum. Tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Dosa sesama manusia, de' naddampangengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako tania pada idi siaddampangeng. Ya. Dosata yako de' tamassampaja, de' tamappuasa, tatobakangngi, Allah terima tobatta, Bapak Ibu, Allah ampuni dosa-dosata, tapi dosata lao ri padatta rupa tauwe pura de' naddampangengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako tania pada idi siaddampangeng. Jadi almarhum tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Yang kedua, Bapak Ibu, kalau ada utangnya kasihan almarhum, yako engka inranna palettukangngi keluarga supaya ditunaikan dengan baik. Jangan sampai almarhum dibukakan pintu surga selebar-lebarnya, akan tetapi ada utang yang tidak dibayarkan, akhirnya tidak jadi masuk surga karena hangus pahalanya almarhum gara-gara utang yang tidak dibayarkan. Dan yang ketiga, Bapak Ibu, ikhlaskan lisan kita, doakangngi almarhum. Tania egana tau pole natajang almarhum, tapi betapa banyaknya orang yang mau ikhlas mendoakan almarhum. Maka saya meminta kepada semua yang hadir, mari kita tundukkan hati, tundukkan kepala untuk memohonkan doa almarhum Puang Daud. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyina fil awwalina wal akhirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Eh Puang, taddampeng kasi sininna dosa-dosana almarhum Puang Daud. Eh Puang, tatarima kasi sininna amala decenna almarhum Puang Daud. Eh Puang, tapaloangi kasi kiburu'na almarhum, tapancajingang kiburu'na almarhum taman daripada taman-taman syurgamu, Puang. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi hadzal qabr, khususan ila ruhi almarhum Puang Daud. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Demikian Bapak Ibu, mohon maaf jika kiranya banyak kekurangan yang kami sampaikan Bapak Ibu, segala kekurangan itu milik pribadi kami sendiri. Yang lebih-lebihnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.